Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ацы мӕй у Ирыстоны номдзыддӕр ӕмӕ кадджындӕр хъӕбул Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Мӕйы дӕргъы Ирыстоны алы къуымты бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ поэты кады мысынӕн. Ныр дӕр та журнал «Ногдзау» уадзы конкурс ахӕм номимӕ «Къоста, дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг». Уым хайад исынц нӕ республикӕйы скъоладзауты дӕр. Конкурсы хайад райсынӕн цы хъӕуы саразын, уый фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Къостайы райгуырӕн боны цытӕн республикӕйы скъоладзаутӕ хайад исынц конкурс «Къоста, дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг». Мадзал бацӕттӕ кодта журнал «Ногдзау». Активон хайадисджыты хсӕн сты фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цӕмӕй мадзалы хайад райсой, уый тыххӕй скъоладзауты хъӕуы Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй иу сахуыр кӕнын уырыссаг кӕнӕ ирон ӕвзагыл ӕмӕ йӕ камерӕмӕ аив бакӕсын. Не секрет, что для нашей школы стало доброй традицией принимать участие во всех конкурсах, проводимых журналом «Ногдзау». И в этом году тоже был запущен флешмоб на тему «Къоста дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг». Об этом мы сообщили учителям осетинского языка и литературы, классным руководителям с 1 по 11 класс, и ученики с огромным удовольствием принимают участие в этом конкурсе. Фӕндзӕм скъолайы ахуыр кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон у уый, ӕмӕ уыдон дӕр кӕй архайынц конкурсы хайад райсыныл. У нас в школе учатся не только осетины, у нас учатся и таджики, и узбеки, и армяне, и русские. Именно эти дети тоже принимают самое активное участие в этом конкурсе. У меня у самой шестой А класс, и уже 10 человек готовы принять участие. Я хочу поблагодарить всех учителей, которые заинтересованы в этом конкурсе, потому что от педагога очень многое зависит. Конкурсы фӕлгӕтты ма ахуырдзаутӕн сӕ бон у ӕмӕ бавдисой ацы тематикӕйыл баст сӕхи конд нывтӕ. Принимают участие и выставки рисунков по произведениям Къоста. И я уверена, что не только наша школа принимает участие в этом конкурсе, но и все школы нашей республики. И мне им всем хочется пожелать удачи. Курдиӕттӕ иссӕуынц фыццӕгӕм октябрӕй, уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дыууадӕсӕм октябры. Аргъ сын кӕндзысты журналы редакцийы минӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, иннӕ хайадисджытӕ та сертификаттӕй. Мадзалы ма хайад райсынӕн фадат ис сабидӕттӕн ӕмӕ студенттӕн дӕр. Журнал «Ногдзау» ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕны ӕрвылаз дӕр рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад ӕмӕ Къостайы ӕвзаг парахат кӕныны нысанӕн. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы райгуырӕн боны цытӕн егъау мадзал цӕттӕ кӕнынц паддзахадон университеты ирон факультеты деканаты. Йӕ раттӕг адӕмы сӕрхъызой, нывгӕнӕг, поэт, ахӕм гоймӕгтӕ ӕрдз дунемӕ радты ӕнусты дӕргъы иу хатт. Къостайӕн абоны онг дӕр кӕронмӕ фыст не рцыд йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстад. Йӕ цыбыр царды уыйас хорздзинӕдтӕ ныууагъта ӕмӕ йыл фыссын хъӕуы чингуыты томтӕ. Йӕ ирон адӕмӕн та фӕдзӕхста, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрой. Хӕлардзинад ӕмӕ уарзондзинады уыдта йӕ адӕмы абон ӕмӕ фидӕн дӕр. Къоста ӕмткӕй цы хорздзинӕдтӕ сарӕзта, уымӕ ис ахӕм диссаджы хъуыдыйад: Къоста Иры сӕрбос. Уыцы сӕрбос нысан кӕны Къоста кӕй уыди нӕ раздзӕуӕг. Къоста кӕй уыдис нӕ развӕндаг рухсгӕнӕг. Къоста кӕй уыди Ирыстонӕн сомбоны фӕндӕгтӕ аразӕг. Къоста кӕй уыдис Иры сомбоныл сагъӕсгӕнӕг, ахӕм дзырдтимӕ цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Уырдӕм нӕ ркодта, тӕтӕр-монголы къухӕй цы бавзӕрстам, уыдӕттӕ. Уырдӕм нӕ ркодта лӕджы фыдхор Тимуры фыдракӕндтӕ. Уырдӕм нӕ ркодта ӕртынырдӕм азтӕм, ӕндӕртӕ дуне диссӕгтӕ рцыди, дыууынӕм азтӕм ӕндӕртӕ. Лакӕзӕны хъӕу Къоста цы дуджы царди, уым йӕ сӕйраг фарста уыдис, цы уыдзӕн Ирыстоны сомбон. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, Ирыстон цы уавӕры уыди, ууыл Къостайы хуызӕн ничи загъта уӕндонӕй, ӕргомӕй, ӕмӕ кӕй хъӕуы, уӕды хицауады ныхмӕ. Иунӕгӕй ахӕм тохы бацӕуай, уый гыццыл хъуыддаг нӕ уыди. Къоста асӕй къаннӕг лӕг уыди. Фӕлӕ адӕмы цӕст йӕ тохы фӕндӕгтӕм гӕсгӕ, йӕ уӕндондзинадмӕ гӕсгӕ адӕмы цӕст у стыр уӕйыг. Ӕмӕ йӕм абоны бон дӕр кӕсӕм хӕусы цӕстӕй. Махӕн октябры мӕй Къостайы мӕй у. Хиад райгуырди мӕнӕ йӕ 15-ы Макӕзӕны хъӕуы революцийы агъоммӕ цы уавӕртӕ уыди Къостайы номӕн, уыдон дардыл дзуринаг сты, фӕлӕ Къостайы ном мах скадджын кодтам, ног дуг куы ралӕууыди, советон дуг куы ралӕууыди, гъеуӕд, уӕдмӕ Къостайӕн цыртытӕм ӕндӕртӕ дӕр нӕ уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Къостайы сфӕлдыстады не ссардзыстӕм иунӕг ахӕм фарст дӕр, Ирыстоны йӕ сӕр куы хъуыдис. Къостай дӕр диссаджы лӕг уыди мӕ хорз дзырдта, нӕ адӕм иу хъуыддаджы раппӕлинаг не сты, уыцы хъуыддаг та абон дӕр уынӕм, не хсӕн фаг иудзинад нӕй. Ӕмӕ Къоста хӕуи загъта йӕ мӕлӕты размӕ уӕззау рынчынӕй йӕ рынчынфӕрсджытӕн, ма, дам, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Ацы ӕрмӕгмӕ сӕрмагондӕй кӕсут народон алӕвӕрдты ахӕм номимӕ Къоста мӕ удлӕууӕн Морис. Паддзахадон университеты та уагъд ӕрцӕудзӕн спортивон эстафетӕ. Уымӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Иннӕ мӕйы студенттӕн фадат уыдзӕн сӕ цӕттӕдзинад спорты ӕндӕр хуызтӕй дӕр бафӕлварын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц спортивон эстафетӕ. Хайад дзы райсдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдоны студенттӕ. Спортивон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы кӕрон. Эстафетӕйы сӕйраг нысан у спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады цардуаг парахат кӕнын, студенты хъусдард спортмӕ аздахын. Эстафетӕйы ӕдӕппӕтӕй хайад райсдзысты 10 командӕйы онг. У нас эстафеты, эстафеты, где мы собираем всех желающих поучаствовать там. Интересные эстафеты, которые мы проводим. Желательно, чтобы наши болельщики тоже пришли и посмотрели наши эстафеты. Желание у многих участвовать там много есть. Во-вторых, мы хотим провести еще соревнования по волейболу, по баскетболу. Среди первокурсников, тоже первых-вторых курсов, и так тоже мы хотим провести это мероприятие, чтобы студентов наших и заочников, те, которые сейчас учатся, заинтересовать и привести их, чтобы они проводили здоровый образ жизни. Ноябры мӕйы та паддзахадон университеты райдайдзӕн спартакиадӕ 2022. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты спорты хицӕн хуызты. Мы готовимся к проведению спартакиады. Каждый год мы стараемся провести хорошо спартакиаду ЮОГУ по спортивным видам. Это волейбол, баскетбол и еще посмотрим настольный теннис, как у нас получится. Вот даже сегодня мы проводили какие-то мероприятия для того, чтобы студентов заинтересовать. С удовольствием они участвуют в наших прекрасных мероприятиях. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ Дзабиты Роланд арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн ахуыргӕнӕджы бӕрӕгбоны ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны юбилейы цытӕн. Хочу поздравить наш прекрасный прекрасное учебное заведение, где я работаю уже давно, я ветеран этого прекрасного учреждения. И я хочу поздравить всех, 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 и профессорско-преподавательский состав, и студентов, и тех, которые уже давно-давно окончили вот это учебное заведение, с великим нашим праздником, где вместе с юбилеем. Ацы бонты та ХИПУ-йы уыд студентон кросс. Мадзалы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Райсом ирон адӕм нысан кӕндзысты иууыл кадджындӕр динон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Ичъынайы зӕды бон. Ацы бӕрӕгбон фӕззӕджы уый тыххӕй фӕнысан кӕнынц, ӕмӕ-иу адӕм сӕ фос сӕрвӕттӕй куы ртардтой, уӕд-иу куывтой Ичъынайы бардуагмӕ, цӕмӕй сын сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Кӕфты мӕйы фарастӕм бон ирон адӕм банысан кӕндзысты Ичъынайы зӕды бонӕй. Ичъынайы бӕрӕгбон баст у фос дарыны ӕмӕ фоскуыстимӕ. Зынгонд ахуыргонд Цыбырты Людвиг йӕ чиныг «Ирон адӕмон бӕрӕгбонты» фыссы, зӕгъгӕ, Ичъынавӕйы рагвӕззӕгӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ рахизыны рӕстӕджы фос ӕлвынӕн афон, уый у фосдарыны культимӕ баст стыр бон. Рогвӕззӕгмӕ ӕрӕгвӕззӕгыл. Ма ичъино кокроз ршӕвы дыууӕ остау, хӕвсы дыууӕ остау. Ӕмӕ ичъино куы ршӕвы, уӕд мохмӕ йӕ зыдтой зӕрӕдтӕ, ӕрдзмӕ гӕсгӕ, уже фӕозол вӕййы, бон счыбыр вӕййы. Ӕмӕ сӕ кусинӕгтыл дӕр фӕтогъд кӕнын байдыдта. Мохмӕ Иосифонмӕ хуымгорд фесты, фӕлӕ-иу нойгун нӕма фесты. Адӕм-иу сӕ фос сӕрдыгон хизӕнтӕй ӕртардтой хъӕумӕ, ныр зымӕг зымӕджы дӕргъы уыдзысты сӕхимӕ ӕмӕ куывтой Ичъыномӕ, цӕмӕй сӕ фос фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, ӕнӕфыдбылыз уой ӕмӕ цины хъуыддӕгты бахъӕуой. Уалдзӕг фос оскъӕрынч мохмӕ ӕфсӕгмӕ бӕрзонд ронмӕ, нӕхӕдӕг бӕрзонд рон цӕрӕм. Мӕ хософон куы рсӕ уже уазӕлттӕ куы райдай, митхолоз раппары, цалын дӕр ибон гуфтай дӕр фӕсалди, раджы райдай усыфскуыдӕр цӕрын. Уӕд сын тӕрсын сӕ фосыл мосы зиан ӕрсо. Мӕ сӕры скъӕрынч хъӕутӕм. Мӕ уӕдмӕ уже хуымтӕ дӕр ссӕрибар вӕййынц, мӕ сауазынч, мӕ хизынч, мӕ уыдон вӕййынч тыхджын норд. Нолбозунджина дагор боскъӕрттӕмӕ уен нолбозунджави да угофтас нолбаинч. Ма иошы тӕрхоны лӕгтӕ озылдысты хъӕутыл. Гол кӕмӕй истой, уый йӕхӕдӕг оргънӕ кодта, ходон-иу сор кодта, уымӕн ӕмӕ ичъыной бордох домохан уый, мадон мо фӕхъыго. Ма иунодо сӕхӕдӕг офтӕ сор кодтой, сӕмӕйджы чиӕвӕй кӕны, уый едай баззайа, уырыссаг довольния. Ног чындз кӕмӕ уыд кӕнӕ-иу лӕппу кӕмӕн райгуырд ӕмӕ-иу йӕ рӕстӕгыл хъӕуы иумиаг куывдмӕ хуын бахӕссын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдон-иу Ичъынойы бӕрӕгбон куывдмӕ бахастой хуын ӕмӕ-иу сын уым ыскуывтой, Хуыцау ӕмӕ-иу сӕ йе сконд зӕдтыл бафӕдзӕхстой. Нӕдӕр ын бон нысаниуӕги тъоч не рмадымайрӕмӕн 21 вӕййы сентябры, фӕлӕ уымӕн афтӕ нӕ вӕййы. Хосы октябры къогроз ӕрчъыты рагвӕззӕгмӕ йедостау кӕсыбохтӕ хсобун вӕййы райсорозы. Кӕддӕр нӕ фосдарӕг фыдӕлтӕм Ичъына кадджын бӕрӕгбон уыд. Ирыстонӕй алы ран дӕр парахатӕй бӕрӕг кодтой. Ныр дӕр ӕй кӕд фӕнысан кӕнынц, уӕддӕр хъӕубӕсты уыйбӕрц адӕм нал цӕры. Уӕлдайдӕр та 30 азы геноциды фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ бирӕтӕ уӕддӕр Цӕгат Ирӕй ӕрцӕуынц сӕ дзуӕртты бонмӕ, банысан ӕй кӕнынц ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхынц. Уымӕн ӕмӕ сын ӕхсӕвиуаты бынӕттӕ нӕй. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та аст, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та фараст, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та аст, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та фараст. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та фараст, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны уын хъусын кӕнӕм ӕмӕ алӕвӕрд парламентон фидиуӕг ӕвдыст кӕй ӕрцӕудзӕн сомизӕр къуыри цаутыл афӕлгӕсты фӕстӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.